Seo blaiseadh de scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain ina rúna círébacha a maileach lia go mór a méal a phobal. Haring an Comisiún Orpach ard an Gaeilge agus iad burtha go bhfuil an teanga a thuasaid ag gríomhaithe atá a bhád amach ar an eite dheis, han an dala mollag a chur ar bhuairseoirí na man scéalta. Sa bhain arthur carú síniú leis an sos cogaí idir Israel agus Hamas, scíliú siar prisúnaí agus géala an callínbug as éireann Emily Hand ina más. Tá tíoch an haladach a tapú han solahartí a thuirte seach go Gaza. Léiríonn capasí a bhfuair Tuairisc faoin 8 amhíre a fáisneise, nach bhfuair rinn na géaltaide ach an cúgu cad den mhaoinú a larg siad sa bhaisiid don Gaeilge in fiche cahar. Rud agan go mé orthú gearú siar ar go leor den na planana a bhí acu don teanga. Tá múrfeictar in ómas den chraoltóir aitheanta Ronan Macawaí le nachtú in iarthar bhil farste inniu. Dorn mór agus an mana dorn san air den na Gael atá le feiceáil ar an múrfeictar atá le tío cultúrlan mac adamó féach ar bhuathar na bháil. Agus in Dubai an teachtain seo curú tús leis an 28 cógaldónda faoin athrú éireide. Deir na náisiúntaithe go ndeannaí cap 28 muid a bhoscailt ón ar nnéal. Agus tá sin magainn oranaí de pógs agus duine de thar chomadúirí oran a linne tar réis bháis. Súine sirí dá. Tá chaill ar Tuairisc.